Ngathi ke ndibi-status sonye ndibone imoto ebalekayo ihamba ngo-2000 speed. Hayi, ngikasifasi zasiwe. Sethekwini mos eDurban. Akukho naseDurban kodwa abantu baxhomela. We're like hour and a half away. Yazi ukuthi ngibengimelwe lapho kwamfisi. Futhi nakuziwa la ukuthi akuhlale mhlawumbe izitsha ekhaya. Ingala okugcina wasikhava ubhuti omkhulu. Uthe ngifike ashone ugogo. Oh, wangasabukhulu. Njengoba kungumsebenzi wezantsi. Ngathathwa ngasiya ezantsi. Kwabe kusona. Abekho kulecala sekuyi-section yesibili. Iyakhuphuka. Iyakhuphuka. Hayi, bendiqabelele ngaphambili ndagawula amathemba. Ndagawula amathemba kungekabikho COVID. I-COVID nje seyiyaneza seyigaya abantu abaninzi. Hayi. Ikhuphuka ntango. Hayi, hayi, ongaboni umntwana. Hayi, ikhuphuka ntango. Ingozi. Lokho ngasezongcwatshwa. Othi nabe kusayithi abantu ithele bekhona. Sazi ukuthi engithini. Kuyakhona impela. Kuyakhona impela. Inkosi mayibe nani. Culo 130. Ababingeleli olule izandla zokunene. Thixo onke amandla onke, Unyana wakho uYesu Kristu wathi ngokungcwatywa kwakhe walingcwalisa ingcwaba ukuba libe ngumandlalo wethemba kubantu bakho. Sikelela, uhlambulule, ungcwalise eli ngcwaba ukuze libe yindawo yokuphumla yoxolo nokugcinakwala kwalo mzimba wesicaka sakho uhlala nathi. Ngenxa yalowo wafayo wabuye wavuka nohleliyo ephila ngonaphakade. Amen. Oku ke cela ke iculo elifutshane 135. Ndizocela ke usapho lume ngenyawo kuba sizawuthi ke siye phaa ekhoseni siyokwenza i-commendation of the mortal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ukulwasekuphelile, uloyiso lwenkosi. Ekufeni sikhulule ezontongo wazivayo, sitsho sicela ngelo. Ungamngenise ekugwetyweni umkhonzi wakho, Nkosi, kuba akho namnye ophilayo anokuthi agwetyelwe ngaphandle kokuba wena umnike inzaliseko yokuhlawulelwa kwezono zakhe. Kaloku ngalo lonke ixesha lokuphila kwakhe uhlala nathi lo esimcela kuwe izicamaguso nezibongozo. Wayetyinelwe kuye umthinitho ongcwele. Siyacela ke ngoko ngobabalo lwakho ukuba umhlangule khona ukuze asindiswe kumgwebo nakusohlwayo sakho saphakade, ukuze yena nabangcwele bakho ahlale ngasekunene kwakho ohleliyo elawula kunye nawe nomoya oyingcwele enguThixo ngonaphakade. Amen. Mhlambe ngeyisophe ndandiya kuhlambuluka, ndenze ndibe mhlophe kunekhephu, kuba ndiza kuwe Thixo wam, ndamkelele kuwe Nkosi yam. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika lutho, ngokuba unam wena, kuba ndiza kuwe Thixo wam. Siyakubongoza Nkosi, Wamkelele kuwe umphefumlo wesicaka sakho uhlala nathi. Cela ababingeleli bolule izandla zokunene senze isikhululo. Thixo, ekungesipho sakho ukusoloko uhlalele ukwenza inceba nokuxolela. Siyakubongoza ngale mini ngenxa yesicaka sakho uhlala nathi, osibizileyo ukuba siphume kweli lizwe limagada ahlabayo nelikhohlakeleyo. Ukuba ungamnikeli esandleni sotshaba nawe, Thixo wethu, ungamshiyi, kodwa uthumele iingelosi zakho zimamkele zimkhokelele eparadesi, ikhaya lakhe lemvelo. Ngenxa yamalungelo angalandekiyo okuphela konyana wakho, umsindisi wethu uYesu Kristu. Amen. Cela ke abapriste bavule nje kakhulu igebe yaneleyo. Sicele ke bamkhuphe abekwe phezu kwedlaka. Uzawuthi ke xa Uhlale nam ngexesha lokuqala kuyekelwa ngabanethi bam. Mtholi wengedama uhlale Waye wasikhulula ebukhobokeni besono. Asizanga nanto emhlabeni saye singayikuka nanto. Inkosi yanika, ikwayinkosi ethabathileyo. Igama lenkosi Ngcwele, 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 Thixo wenkosi lihle, izulu nomhlaba Nanye umntu ozidlelayo ubomi, kubekho namnye ozifelayo. Uba siyaphila, siphila sisenkosini, nokuba siyafa, sifela enkosini. Ngoko ke nokuba siyaphila nokuba siyafa. Ngcwele, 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 Nkosi, Thixo wemikhosi, izulu nomhlaba Liso alibonanga, nendlebe azivanga, intliziyo yomntu ayiqondanga ukuba zizinto zinina azilungiseleleyo uThixo abo bamthandayo. Thixo. Akanalwazi, ixesha lakhe lokuphila lifutshane. Njengentyatyambo uyahluma abuye abune, njengesithunzi uyabaleka, akahlali ndaweni inye nanini. Phakathi kobomi sisekufeni, singalufumana kubani na uncedo? Ngaba kukuwe Nkosi osiqumbeleyo ngemfanelo ngenxa yezono zethu na? Uthi noko Nkosi Thixo ongcwele, Nkosi Somandla, Msindisi ongcwele, onceba inkulu, sihlangule ezintlungwini zokufa okungunaphakade. Uyazazi iimfihlelo zeentliziyo zethu, sixolele izono zethu, ungazivingci iindlebe zakho emithandazweni yethu, ungavumi ukuba sithi ngexesha lethu lokugqibela sahlukane nawe. Yovakala indudumo enqabeni zolivusane salele enqabeni. Sibona ke ubuhlekazi imvambilini kaMkhize ithi nje kancinci umhlaba uyawumane ugalela ke sisegameni labantakwenu nomama ekubeni ndithetha oko ndikuthethayo. Cela niphume nengcwabeni madoda. Okay, sogqibela ngayo enye nenye into, ndicela niphume. Thank you. Bapriste baseBhotwe, cela ukhe ngomhlakulo sisi. Nankuya. Xa ngomhlakulo. Thank you. Uzomane ugalela xa ndithethayo. Hayi, thatha ngomhlakulo lwana. Yes, sister. Thank you. Bapriste, kwezona nceba nasebubeleni benkosi yethu nakukhuselo lwayo simnikela umntakwethu nongumzalwana wethu. Ngoku ke siyawuyaleza umzimba wakhe uhlala nathi umhlaba emhlabeni, galela sisi, uthuthu eluthuthwini, uthuli eluthulini, ngethemba eliqinisekileyo ngokuvukela ebomini obungunaphakade ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu, wafayo wancwatywa wabuye wavuka ngenxa yethu. Kuye makubekho uzuko ngonaphakade. Amen. Amen. Tsho kunye bantakwethu, ndeva Ilizwi liphuma ezulwini lisithi kum, banoyolo abantu abafela eNkosini, kuthabathela apha ewe utsho umoya. Zanga ingelosi zingakukhokelela eparadesi, banga abafeli bangaza kwamkela hlala nathi, bakuse esixekweni esingcwele iJerusalem entsha engunaphakade. Banga bavumi bengelosi bangakwamkela bakuse apho uLazaro angasoze aphinde abe lihlwempu, ngamana wanokuphumla ngonaphakade. Amen. Amen. Abentsiyari ngele inamba 32. Nika ukuphumla Kristu kwizicaka zakho zikunye neengcwele zakho, apho usizi neentlungu zingasekhoyo, ungasekho singqala, kuphela ibubomi obungunaphakade. Nguwe wedwa ongonakaliyo, umdali nomenzi womntu. Thina siyakubuyela kwasemhlabeni njengoko wamiselayo mhla wawudala usithi, uluthuli waye uyakubuyela eluthulini. Sonke siyakuphelela eluthulini silele kweli ngcwaba, sivuma ingoma yethu. Haleluya, haleluya, haleluya. Cela ke afakwe phantsi kwelitye ukwenzela uba sizotyhila ilitye. Cele ke babingeleli ke ngoku bajikela ngapha ngasentla. Uvukile Nkosi, uphathayo kimi Nkosi, Hallelujah. INkosi ivukile. Ivukile ngokwenene. Haleluya. Uncedo lwethu lusegameni leNkosi. Umenzi wezulu nomhlaba. INkosi mayibe nani. Ibe nawe kanjalo. Bawo wethu osezulwini, Igama lakho, mabufike ubukumkani bakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo, ungasiyekeli ekulingweni, koko sisindise emkhohlakalweni, ngokuba bobakho ubukumkani namandla nozuko ngokunangona phakade. Amen. Nenze aphume ngona phakade, Nkosi, umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Nenze aphume ngona phakade, Nkosi, umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Thixo waphakade, ugcine yonke imiphefumlo ebomini. Siyakukhunga kuba uthobe ekerikeni yakho yonke separadesi nalapha emhlabeni imitha iqaqambileyo ukukhanya kwakho nentuthuzelo yasezulwini. Sincedise silandele umzekelo olungileyo wabo bakuthandileyo bakukhonza apha besekuphumleni ngoku. Sithi kunye nabo ekupheleni singene kwinzaliseko yovuyo lwakho olungapheli ndawo, ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Thixo ngamandla onke, ngenxa yokuphela konyana wakho uYesu Kristu, okoyisileyo ukufa wasivulela isango lobomi baphakade, njengoko ufaka ezingqondweni zethu iminqweno emihle, mawuthi kuncedo lwakho lusoloko lukhona, siyenze iphumelele ngokulunga kwakho, ngoYesu Kristu iNkosi yethu, ohleli elawula kunye nawe noMoya oyiNgcwele, emnye uThixo ngoku nangona phakade. Solule izandla zokunene. Sikholwa nje ukuba uhlala nathi uphumle kuKristu, evuya ebudlelwaneni babangcwele. Siyakucela Bawo osezulwini, sikelela, uhlambulule, ungcwalise eli litye elimisweyo labasisikhumbuzo sakhe. Egameni likaThixo Uyise, uNyana noMoya oyiNgcwele, siyalinikela eli litye libe sisikhumbuzo sikahlala nathi Mavika James Mkhize. Amen. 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 wasezulwini, kubakho nanye into enokusahlula eluthandweni lwakho sikuKrestu inkosi yethu, owafayo wabuya wavuka kuze sithi sihleli okanye silele sibe nokuhlala naye, sigcine sikolo thando nakwithemba eliqinileyo lokuvuka ekufeni kwangaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Benza phumle ngonaphakade Nkosi, umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo, menze aphumle ngonaphakade Nkosi, umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Ngamana uThixo woxolo anganenza nifezeke nibe ngcwele. Ngamana ningagcinwa nikhuselekile ningenabala, umoya, umphefumlo nomzimba, ide ifike inkosi uYesu Kristu. uThixo unibizile, akasoze anilahle. Ngamana imiphefumlo yamakholwa angasekhoyo, ngokukodwa umphefumlo kahlala nathi, yaphumla ngoxolo ngenceba kaThixo. Amen. Sicela ke umbhalo obhaliweyo ufundwe. In loving memory of Reverend Canon Talanati McVicker James Mkhize, born on the 8th of January 1957, died on the 28th of December 2020, buried on the 7th of January 2021. The Reverend Canon Talanati McVicker James Mkhize, a faithful canon of St. John's Cathedral and rector of St. Augustine's King Parish, a dedicated husband, our father and leader, always selfless, loving, gentle, and kind. You loved us to no end, and we loved you without reservation. Our hearts were broken when God called his very best. Our loss cannot be measured. We will always love and miss you. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy 4:7. Inkosi mayibe nani. Sicela ke ilizwi lasixelela uba xa suka sibhekane okanye mhlawumbi ukuthi Mkhize Khabazela Mavovo Gubela Gcwabe Mumbo omhlophe wena wasembo wena okhanya amasi esiswini Ngunezi Mumbo ombulazi Singela. Oh, amen. Ubishophi nabefundisi nalo lonke ibandla ngokuthunywa umndeni, inkonzo isisuka lapha izoya ecaweni laseClydesdale, likhona khona la about 250 meters la kuzongena khona inkonzo yokuphelezela ubhuti ebebheke ukuthi iqale ngesikhathi sika-8. So inhlonipho ubishophi nabefundisi bacela ukuthi ke nesiphuma silandelane ukubheka ecaweni. Masihambe ngoxolo. Kuba bathunywa nabashumayeli babo. Olu daba ke lolokuba iintlanga zizindamafa ndawonye namaYuda zibandakanye na. Iculo 73 liphakame ibandla. Gloria in excellence. Yamaslens. What a Christmas. Haleluya, uKristu uvukile. Inkosi mayibe nani. Malibongwe igama lakhe. Sivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale eluthandweni naseluxolweni nabamelwane bethu. Sitsho sonke ngamxhelo omnye sisithi, Thixo Bawo wethu wasezulwini, siyaguquka sivuma ukuba sikonile ngetyala elilelethu, ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangako esithe asakwenza, ngenxa yoNyana wakho uKrestu iNkosi yethu. Sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze ngentlalo entsha, uzukiswe igama lakho. UThixo ongamandla onke, oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuni, anixolele izono zenu, anikhulule kuzo, aniqinise, anomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade, ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Masithandaze. Sawuqala ke ngomthandazwana womhla we-Epiphany, iphepha 160, siphinde siye ke kwabangasekhoyo, iphepha 528. Masithandaze. Nkosi Kumkani, wazikhokhela izazi ngenkwenkwezi ukuya kusana olu lukhanyiselo lwehlabathi. Yenza ukukhanya kwakhe kuqaqambe kuzo zonke iintlanga, kuze uzuko lwakho luzalise umhlaba wonke, ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Thixo Bawo wethu, Nyana wakho uYesu wafa wabuya wavuka ngenxa yosindiso lwethu. Sinikela kuwe mphefumlo wesicaka sakho, uhlala nathi. Sithandaza kubathi yena kunye nabo bonke abangasekhoyo bekholiwe, bangatyhilwa bengabantwana bakho xa uKristu ayakubuya eze. Kuye kunye noMoya oyiNgcwele makubekho imbeko nozuko ngoku nangonaphakade. Masiphulaphule isifundo sokuqala. Isifundo sokuqala sibhaliwe kwincwadi yomprofeti uIsaya, isahluko sama-60, ngesahlukwana sokuqala. Isaiah the prophet, chapter 60, beginning from the first verse. Khawuvuke, vuka Jerusalem, khanya, ukhanyiso lwakho luthwasile, isihomo sikaNdikhoyo sikujikelezile, nabo ubumnyama phezu kwehlabathi, umnyama ombondembonde uvalele izizwe, kodwa ke uNdikhoyo uyakukhanyisela, ukukhanya kwesihomo sakhe kuphezu kwakho. Oko kukhanya kotsala neentlanga nezikumkani ngokwazo uzikhange lomso. Khawubhekabheke ude uqwalasele, bonke bayaqokelelana, bayeza, oonyana beza bevele ekudeni, iintombi zona ziza zisingathiwe. Wothi ungabona utsho ube nemihlali, uyakutsho uhlasimle kukuchulumacha. Kaloku ubutyebi bezizwe boza kuwe, ubutyebi bothi gqi naphesheya kweelwandle. Ilizwi lozala imihlambi yeenkamela namankonyane aseMidian naseHifa nabaseShibha bayakuza begxalathelana bephethe igolide kunye nesiqhumiso bebhengeza bedumisa uNdikhoyo. Liveni ilizwi lenkosi. Akabulelwe uThixo. Page 691. Page 691 of the prayer books, Indumiso 72, we'll sing the first 7 verses, siskipe siye ku 10 to 14. Verse 1 to 7, then we skip to verse 10 to 14. Indumiso 72 on page 791 of the prayer books. Ngicela siphakame siyicule. Nobulungisa bakho bunike unyana wokumkani azokuba ngokulunga abakhusele iintaba zazo ziyakuxola zize nobulungisa iyakubagcina abalulamileyo elwelweni labo bakhusele abantwana bamahlwempu abohlwaye kumezwe. Bayakukoyika lonke ixesha lokuphela ngenyanga kwisizukulwana ngesizukulwana. Yena uyakuhla njengemvula ehla phezu kwawuweyo njengemvula ecozela ngemihla yakhe ayakuhluma amalungisa, ewe, nobuninzi boxolo ide ingapheli. Ungumpriste ngonaphakade wena. Ngokohlobo lukaMelkitsedeki. Cela isanitizer yenze la lectern. Isifundo sesibini kwincwadana ebhalwa ngumpostile uPawulos ebhalela ibandla laseEfeso, isahluko sesithathu, isahlukwana sesokuqala. Ephesians chapter 3, reading from verse 1. Kungesizathu ke mna Pawulos ongumbanjwa kaYesu Kristu ngenxa yenu zintlanga ndimthandaza nje uThixo. Kambe ndiyacinga ukuba nivile ukuba uThixo undimisele ndaba ligosa lobabalo lwakhe ngenxa yenu. uThixo wandityhilela icebo lakhe ebelingaziwa mntu, njengoko sendichazile ngokufutshane. Xa nithe nayifunda ke, noba nako ukuyilandela indlela endiluqonda ngayo udaba olungoKrestu. Kwizizukulwana ezingaphambili abantu abazange balwaziswe olu daba, kodwa ngoku uThixo ulityhilile ngaye uMoya oyiNgcwele kubo abathunywa nabashumayeli bakhe. Olu daba ke lolokuba iintlanga zizindlamafa ndawonye namaYuda, zibandakanye nawo. Bonke bayimbumba yamanyama, nazo ziya kubuxhamla ubuncwane bezithembiso zikaThixo ezenziwa kuYesu Kristu. Zinjalo ke iindaba ezimnandi endingumququzeli wazo ngenxa yesisa uThixo andenzele sona ngokusebenza ngamandla akhe. Mna ndingoyena mncinane kubantu bakaThixo, kodwa uThixo undinike ilungelo lokuba ndishumayele iindaba ezimnandi ezintlangeni, ndithethe ngobubele obungaphicothekiyo bukaKrestu, ndiqondise bonke abantu indlela esebenza ngayo imfihlelo yecebo likaThixo. UThixo ongumdali wezinto zonke walifihla licebo kuwo wonke amaphakade adlulileyo, ukuze ngoku ngalo ibandla ubulumko bukaThixo obuntlobontlobo buvakaliswe kuzo zonke izilawuli nabasemagunyeni kweliphezulu. Le nto uThixo wayenza ngokwenjongo yakhe ngunaphakade awayimisa ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Ngokumanywa naye ke singena siyokutsho kuThixo ngenkqu sikhululekile, sinesibindi ngenxa yokukholwa kuye. Liveni ilizwi leNkosi. Amen. Mayibe nani. Phulaphulane uncuthu lweentaba ezisenoMateyu, isahluko sesibini siqalela kwisahlukwana sokuqala. Matthew chapter 2 from verses 1. Kwathi akuba uYesu ezelwe eBhetelehem kwaJuda, ngemihla kakumkani uHerode, kwabonakala kufika iingcali zeenkwenkwezi eJerusalem, zivela empumalanga, zisithi, uphi na ukumkani wamaJuda ozelweyo? Sibone inkwenkwezi yakhe empumalanga, ke size kumnqula. Akokova oko kumkani uHerode wakhathazeka, nayo yonke iJerusalem. Ebahlanganisile ke bonke ababingeleli abazinhloko nabachazimthetho balapho, wabuza ukuba uKristu ubuye kuzalelwe phina. Bathe kuye, eBhetelehem kwaJuda, kuba kubhaliwe kumshumayeli kwathiwa, wena Bhetelehem sethele sakwaJuda, akunguye oyena uthelekileyo kubalawuli bakwaJuda, kuba kuwe kuya kuphuma umlawuli oya kuba ngumalusi wabantu bam amaSirayeli. UHerode ke uzibizele ngasese ingcali ezo, waqonondisisa kakuhle kuzo ixesha lokubonakala kwenkwenkwezi leyo. Wathumela eBhetelehem esithi, hambani niye kubuzisa kakuhle ngomntwana lowo. Zenithi ke nakumfumana nindixelele ukuze nam ndiye kumnqula. Zakuba zimvile ukumkani ingcali zahamba, nantso inkwenkwezi leyo ziyibonayo empumalanga, izikhokhela de yakuma phezu kwendawo ebezalelwe kuyo umntwana lowo. Zathi ke zakuyibona inkwenkwezi zavuya gqitha. Zingenile endlwini zambona umntwana enoMaria unina, zaqubutha zamnqula, zaza zathi zivule iingxowa zazo zanikela kuye ngezipho, Igolide, intlaka yokuqhumisa nentlaka yokuqhola. Zathi ke ziyalelwe nguThixo ephupheni ukuba zingabuyi ziye kuHerode, zemka ngandlela yembe ukuya kowazo. Evangeli kaKristu le. Egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele, amen. Manibulise mama uMkhize, Matshabalala Ludonga, bulise ebantwaneni bakho nabakhwenyana bonke bakho, bulise usapho lokwaMkhize, oMavovo Khabazela. Ngaphezu koko ndiyabulela kakhulu kuBhishophu waseMthatha, Madam President, Madam Provost, sorry. Ndiyakuthuma ke emva kwalomsebenzi umfowunele umxelele into yoba isicelo sakhe ndisenzile sokokuba ndibekho apha kulomngcwabo wale Canon ekwangumkhosi kum ngesizathu sonyana womninawa. Uthi ndithe, thank you very much for this act of brotherhood and collegiality. Words cannot express the gravity of my gratitude. Thank you very much. Uye ndikuthume tata uNtsiyane Tsepang, uBishop Tsietsi, endithe ndawucelwa nguMthatha uba ndibe lapha. Ndathi kuye ndiceliwe, cela ke angaseve kuba ndike ndalapha. Waye wathi ndawufika apha kukhona uFather Pressure Mbatha ongunozakuzaku ezakuzekela ke uArchdeacon Tsepang ubafike kukuhle. Nakuye tata uArchdeacon yakuthuma ukuba undibulelele ukuba ndingene apha kulomzi wasemzimkhulu wasemzimvubu. Eneneni kwincwadi izukisa endiyibhalileyo ngexesha sikula lockdown number 5, ndiye ndathi ekugqibeleni xa ndiyiqwela ndathi tshotsho ukuba xa bendingumfundisi etyalikeni kwizigaba zonke zobufundisi ndigqibele kule diocese yaseMzimvubu. Ndibe nezizathu ke endizithethileyo ezibangela uba nditsho. Ndiphendula ke umbuzo wokokuba uhleli wenzani phaa kulaa ndawo kuyo. Ndiyasebenza. Ngicela abefundisi abakhoyo apha balindele enye incwadana endiyibhalele bona, ndincedisa ke kumsebenzi wabo ezipharishini kwiinkonzo ezispeshali ebekudala bezirhalela into yoba ndibanike ndibenzele. Ndade ndacengeka ke ndayenza loo ncwadi. Izawuphuma ke mhlawumbi tata uZuko, uphi uZuko? Mhlawumbi ndoyikhupha ngombhashe, iphume ngalaa diocese kuba ilusana lwam lokuqala kwabazelwe ndim ngedolo in terms of diocese. Senditshilo, mandibulele kakhulu tata uArchdeacon Mqunyana oye wathi ethubeni apha ukhabazela egula nasekuthubeni lokuba abe ulele wangumnxeba phakathi kwethu nale family, uthunga udibanisa uluhambela olusapho uthuthuzela ubeka kulo umnqweno wethu ngale nkonzo. Cela ke abantu bangathi sophule i-protocols, zama kangangoko uba ingalahleki inkonzo yamatshetshi kodwa siyigcine into eyimpilo yomntu ngamnye. Ndawuva buhlungu xa abantu besondelelene ekubeni besithe siqelelelana. Kangangoba ndi-committed ekugcineni ii-protocols, andifuni uba nithi xa nihleli ithuba elide kulo msebenzi kamfundisi uMkhize nithi phakathi kwezinto ezisilibazisileyo sityaziswe ngulaa mfundisi ubethwele singathwalanga thina becaweni. Ndiyayihlonipha ke indaba yexesha. Kodwa ndicelile njengoba bendithethe nani befundisi kwasekuqaleni, ndathi lo mhla wanamhlanje, umhla wesixhenxe kuJanuary, is within the octave of the Epiphany. Phaa phambili icawa iseyicawa, bekuthi xa kukho isici esikhulu lo mcimbi lowo kube nesibhozo, kubalwe iintsuku ezisibhozo emva kwawo kusatyiwa esas kukhukhuzwa amathambo esasidlo besidliwa. Ndikukhumbule umhla we-Epiphany izolo, kodwa ndathi akwanelanga, mandiwukhumbule nakule nkonzo kaKhabazela, nkonzo ebeyithanda kakhulu. Ndimthandile ke lo mfundisi esasebenza nathi phaa eMthatha. Okokuqala esengumshumayeli Madam Vikilahle phaa eSt John's, esevelwa nguBuhlekazi ke bantwana bakhe, iseva uBuhlekazi eFefe phaya eSt John's uKhabazela. Enye le ministers zase St John's ezicocekileyo, ehombela inkonzo yawomakhulu bakhe, inkonzo yamatshetshi ehlanjelwa nguwe mama uMatshabalala. Ndibe nenyweba ke yokokuba umfundisi uMkhize ndimbeke ebufundisi nobungcwele kuzo zombini iindidi alala namhlanje enazo, inkonzo yobudikoni nenkonzo yobubingeleli. Ndihleli naye ke uKhabazela eyirector yaseSt Augustine kwaPayne, ndimbukele sebenza kakuhle pha, wasizalela iiparishes eziliqela ziphuma phantsi kobunkokheli bakhe. Waphinde ekugqibeleni wayinkanunu yasecathedral. Ebesithi tata uNdiya xa sikwichapter awuphakamisa isandla uKhabazela, Andihlokole ngamanye amaxesha. Athi kwenzekani kuwe Sombawo? Kungathini into yoba ube noyekelelo olungaka? Kubekho abantu nje abazinothanda etyalikeni ubukele. Ndithi hayi Khabazela, anibabukelanga, anayekelelo, kodwa kuyafuneka into yoba intlwa ungayibambi ngentloko isavela. Bendimthanda ke ngoba ebeluthetha uluvo lwakhe esesimilweni sasenkonzweni enothando. Mandigqithe ke apha. Likhulu eligama kuthiwa yi-Epiphany. Igama eli lalisetyenziswa yinkosi okanye irhuluneli yamaRoma kwiinkulungwana ezingama-56, 56 BC, before Christ. Uthi ke uAntiochus the Fourth athi obona mna ubona uThixo ngokwakhe. Athi uyi-Epiphanes, uyi-revelation of the deity, of the Godhead. Bathi ke abantu ngunongqawuse lo, ungumntu, awunawuze ube nguThixo. Esi siganeko sanamhlanje ke senzeka ngenyanga kaKislev, inyanga yamaYuda ekuthiwa yiKislev. AmaYuda akanayo lento yale Gregorian calendar, uJanuary eme yedwa njalo njalo. uKislevi yinyanga kaNovemba noDisemba. Kuthi ke ngale nyanga kaKislev ingcali, amaqhawe, inzululwazi zibone inkwenkwezi engaqhelekanga, abathi xa beyicalula ngendlela abazazi ngayo inkwenkwezi. Wena ke ozaziyo ke ocanzibe, ocela izapholo, amakhwezi nezinye ke iinkwenkwezi ngokokubizwa kwazo. Le ke bathi hayi iyalatha ukuba kuzelwe ikumkani. Bayibona ke le nkwenkwezi, bayilandela, yabakhokhela. Bathi ngenxa yobude bendlela bade bawugaxeleka kwaHerode ukumkani. Babuza ukuba uphi na lo uzelweyo oyikumkani yamaYuda. Yamhlupha loo nto uHerode ngoba eqonda ukuba kukhona ke usunduzwano oluzokubakho, angathi eyikumkani kuzalwe enye ikumkani eseyikumkani yena. Yamkhathaza kakhulu loo nto. Wabiza iingcali zakwalizwe. Yamadoda khanindixelele, kuthiwa uzelelwe phi uMesiya? Abamfihlele bathi eBethlehem yakwaYuda, kuba kubhaliwe kwathiwa nawe Bethlehem awunguye namnye omncinane kuba phakathi kwakho lo kuzawuzalwa ikumkani ezawuthi ibancede ibalawule kakuhle abantu babo. Wathi ke hayi ke ezi zazi make zihambe ke ziye ke eBethlehem. Sezithi ke zawufika apho zimbikele ukuze naye awuqubuda kuye. Lithi ke ibali aba bantu bathi bawuba befike kwaHerode, kuba umzi omkhulu ekuhlaleni, bacinga uba ke hayi xa silapha kulo mzi sifikile apho besisiya khona. Bebona ukukhanya buqheleqhele bakwakumkani, kanti abazi ukuba yawufika le nkwenkwezi kwakumkani izawucima ulahleke umkhondo. Bathi bawuhamba yavela inkwenkwezi, lithi ibali bavuya ngovuyokazi olungathethekiyo. Funa ke simke apha sisithi bayibona inkwenkwezi, Bayilandela inkwenkwezi, bathi bakuyibona inkwenkwezi bavuya ngovuyokazi olukhulu. Sibubonile ubunkwenkwezi bukahlala nathi, eblosoma phakathi kwethu, eqaqamba phakathi kwefemeli yakhe, ekhula etyalikeni kaThixo, ekhula esikolweni bekuso, ekhulisa abantwana baseAfrika, unintsi lwabo bezitishala, bezizinto ekuhlaleni, kuba ubunkwenkwezi bakhe bathi chapha nakwezimnyama indawo. Uba ngaba besinokuthi kanti besisiphulaphule kakuhle isifundo sokuqala, sawuqaphela into yokokuba kuthethwa ngekumkani ezayo ezizawuthi ziqubude kuye zonke ezinye iikumkani, zimphathele izipho, ize le kumkani ibe yinkokheli ezintlangeni, kungaze kuthi ngexesha lokuphatha kwayo kube khona ubuphithiphithi okanye maxa wambi kube khona abantu abangabazeleleleyo ngato abanye abantu. Funa ke ukuthi ke bathi bawufika apho usana lukhoyo, banqika izipho abazaziyo uba zifanele umntu onjengalo mntu uzelweyo. Bamnika igolide, bethi ngayo le golide lo uzelweyo uyoba yikumkani yezikumkani, uyokuba yinkosi yeenkosi, azalelwe ezintliziyweni zabantu, etshintsha izimo zabo, ebenza abantu phakathi kwabantu. Lo uzelweyo bamnika intlaka yokuqhumisa, i-incense le esithi kwinkonzo nganye yedini elingcwele simane sigalela kuthi thaphu thaphu umsi, sisithi ke lo ke ngumpriste ngonaphakade. Ubupriste bakhe bobomfuziselo bufana nqwa nobupriste bukaMelkizedeke, ongenasiqalo ongenasiphelo. Uyobangxengxezela abantu, abathandazele abantu njenge-intercessor yabo phakathi kwabo noThixo. Phinde bathi hayi, kukhona ke nale ntlaka imhlophe ke yokuqhola, beprofetha kuba owakhe umzimba soze ukubone ukubola. Bawude abafazi abangcwele besiya engcwabeni bethi hayi bayowuqhola lo mzimba, bafika umzimba ungekho kuba wawusele unikwe isipho sokuqhola. Lithi ke ibali, bathi ke bakuba benqubudile babuya bagoduka, bahamba ngenye indlela ukubuyela kwilizwe lakwabo. Sizogoduka ke ngoku ke lo msebenzi sowuzophela. Cela ukuthi ke ngoku xa sigoduka, noba besize sinayo siphina injongo, sinobuphina ubomi esibuphilayo apha ekuhlaleni, sithi hayi ngoku asizuhamba ngaloo ndlela, sizawubhida uHerode, sixelise laa mfo wayephindele emsebenzini esiya eRhawutini. Wathi ke kuba ke kufuneka efowunelwe abuze uba usahamba kakuhle la endleleni. Wathi hayi ndisahamba kakuhle, becinga uba uzawuthi ke hayi ndilapha eBloemfontein okanye seVillies. Wathi hayi sendiyiwelile iGamtoos River, ndihamba kuhle ukuya kanye eNtshona Koloni. Wathi ebuza uba hayi bo awubheki eRhawutini na? Wathi hayi ndibhida uHerode angandilandeli. Khawumbhide uHerode, ungami ngendlela eqhelekileyo, uhambe ngenye indlela. Athe kufuna uHerode angakufumani, kuba uthe uThixo kwisazi, godukani kodwa ningabuyeli emakhaya ngendlela ebenize ngayo. Siyibonile inkwenkwezi yakhe, sizoqubuda kuye. Thixo andisikelele. Amen. Siyakholwa kuThixo omnye. Namhlanje xa senyusa elidini lokubulela ubomi bukahlala nathi, sicela uThixo ukuthi kwizinto athe waqaqamba ngazo ekuhlaleni nasekubomini bakhe kuthi, sicele uThixo asincede sithabathe nathi sifake kwezethu iibhekile noongxile. Sicela uThixo ukuba ngobu bufundisi balo mpriste kwande abafundisi xa siwutyala umzimba wakhe njengoba senzile namhlanje, kuthi kanti sityala ukhozo oluyawuntshula luveze ezinye izithombo ezininzi. Thandazela ke usapho lwakhe ngokukodwa umama uMkhize, uMatshabalala nabantwana nabo bonke abantu bakwaMkhize, uba ngale nkwenkwezi ethe yatsheka yathi sisayibuka yathi yawusithela, uthi kanti nathi sawukhanya kwindawo esikuzo, sibe zinkwenkwezi zokukhanyisela abo basebumnyameni nabahamba ethunzini lokufa. Thandazele amaxhoba esi sifo singubhubhani COVID-19 uzizijwili apha nakwezinye iindawo. Sicela uThixo bangenelele, ahlangule ilizwe lethu, ahlangule ihlabathi elilelakhe, ahlangule ngokukodwa ityalike yakhe eyambethwe lolu sizi nezi zikhalo. Thandazele nosapho lukamfundisi uAlfred Nompuku, siwuyaleza nakuye uThixo wethu umphefumlo wakhe neminye imiphefumlo emininzi ethe yemka ngolu hlobo. Sicela uThixo ukuba omeleze abefundisi bethu benjenjalo ukusithuthuzela nokusomeleza, bangasicekisi ngabula siyagulelwa okanye siyagula. Abanike uThixo loo ngubo yokwaleka yokuba abakhusele, bangachaphazeleki abantwana babantu, bathi bezosinceda kanti kumhla bancaza ukufa. Siyambongoza ke uThixo ngale nkonzo kamfundisi uhlala nathi, uba umntu ngamnye olapha azixelele into yokokuba ndawuqala iqalulo elitsha, ndincedisane nokuba esi sifo singanweni ngohlobo esinwenwa ngalo. Umntu ngamnye azixelele into yokokuba abo ndinako ukubanceda, ndokubanceda ngegama lenkosi uYesu. Masithandazele ke lonke ibandla lekerike kaKrestu. Owethu wasezulwini. Akukho namnye uzidlela ubomi, kungekho namnye uzifelayo. Uba siyaphila, siphila sisenkosini, nokuba siyafa, sifela enkosini. Ngoko ke nokuba siyaphila, nokuba siyafa, singabenkosi. Boqubuda kuye bonke okumkani, zimnqule zonke iintlanga. Ungumpriste ngonaphakade wena. Uxolo lwenkosi malusoloko lunande. Iculo 357, 357. Amen. Makubongwe wena Nkosi Thixo wendalo yonke. Ngenxa yokulunga kwakho sinesonka sisinikelayo. Sonka isinikwe ngumhlaba nesenziwe zizandla zomntu. Kuthi esi sonka sisonka sobomi. Mawubongwe wena Nkosi Thixo wendalo yonke. Ngenxa yokulunga kwakho sinale wayini siyinikelayo ezisiqhamo somdiliya nesomsebenzi wezandla zomntu. Kuthi le ndebe yindebe yosindiso. Inkosi mayibe nani. Phakamisani intliziyo zenu. Masibulele eNkosini uThixo wethu. Ufanelekile yaye umsebenzi wethu esiwenza ngovuyo ngamaxesha onke nakuzo zonke iindawo. Ubulaphu wenkosi bawethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade, ngoYesu Kristu okuphela konyana wakho iNkosi yethu, kuba ngaye wadala zonke izinto kwasekuqalekeni, wasibumba ngokwemfano yenawe, ngaye wasikhulula ebukhobokeni besono ngokumnikela azalwe abe ngumntu, afele emnqamlezweni, abuye avuke ngenxa yethu. Ngaye wasibanga saba ngabantu bakho, wakumhla kunye nawe ezulwini, waza ngaye wathumela Moya Oyingcwele, umniki wobomi. Ngoku ke siyakubulela kuba ngokuvuka kwakhe uboyisile ububi nokufa, waza wabhangisa usizi nokuncama. Ngoloyiso lwakhe usinike ubomi obungunaphakade, wasihlangula ebukhobokeni besono nasekoyikeni ukufa, saza sangena kwinkululeko ezukileyo yabantwana bakaThixo kunye nengelosi nezinkulu kuzo nomkhosi wonke wasezulwini. Siyabufa sobuvuma bukhulu bosuku lwakho, siyakubonga kaloku kuse ephakadeni sisithi. Bawo, ngenxa yonyana wakho uKrestu inkosi yethu. Ngaye yamkela umbulelo nombongo esiwunikelayo. Uthumele umoya wakho oyingcwele phezu kwethu naphezu kwezi zipho zesonka newayini, khona ukuze zibe ngumzimba negazi lakhe kuthi. Wathi ngobusuku awanikelwa ngabo, wathabatha isonka, waza kuba ebulele kuwe wasiqhekeza, wabanika abafundi bakhe esithi, thabathani nidle, lo ngumzimba wam onikelwa nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kananjalo emva kwesidlo sangokuhlwa wathabatha indebe, waza kuba ebulele kuwe wabanika esithi, selani kuyo nonke, ngokuba ligazi lam eli lomnqophiso omtsha elipha nabanintsi ukuze izono zixolelwe, ngamaxesha onke nisukuba nisela kuyo, oku kwenzeleni ukundikhumbula. UKristu ufile, uKristu uvukile. Kwefano yenawe, ngaye wasikhulula ebukhobokeni besono. Ngakho ke Baba ongcwele, thina bantu bakho sikhupha lo mkhosi, sibeka phambi kwakho ngalezi zipho zakho umhlatshelo owodwa nophelelo kaKristu inkosi yethu, kanye nokunyuka kwakhe kwabafileyo, nokunyuka kwakhe enkazimulweni yasezulwini. Nkosi enomusa, samukele sikuye nakuba singafanele, ukuba thina esihlanganyela umzimba negazi lendodana yakho sibe munye nabo bonke abantu bakho abakholekayo manje nangezikhathi zonke. Siphe kuba sithi sikulindele ukufika kukaKristu umsindisi wethu ngodumo nokunqoba kombuso wakhe, sikhule njalo ekumfuzeni, udunyiswe, ubatshazwe ibandla lonke lasemhlabeni nelasezulwini. Baba Somandla kanye naye, nakuye nangaye, ngamandla kaMoya oNgcwele, ngoku nangonaphakade. Ndithathe wena. Isonka esi sisiqhekezayo asibubona ubudlelwane bomzimba kaKristu. Thina sibaninzi nje simzimba mnye, kuba sonke sabelana ngesonka sinye. Nkosi enenceba, sikukhangele nje uza kule tafile yakho. Asithembi ubethe ulungisa, kodwa sizithemba inceba zakho ezininzi ezinkulu. Asifanelekile kodwa usekwayo Nkosi, kunawe kuba senze ukuba sisipha umzimba woNyana wakho othandekayo, Yesu Kristu. Sisela igazi lakhe, sihlale sihleli kuye, naye ahlale kuthi ngonaphakade. Sondelani namkele umzimba wenkosi yethu Yesu Kristu, awawunikela nina negazi lakhe laphala nina. Idlani yena ezintliziyweni zenu ngokholo nangombulelo. Nantso imvana kaThixo esusa ithwale isono sehlabathi. Bonani nanko umntu owasikhululayo. Sacela ke ukuba abantu basixolele, abantu bazokwamkela umzimba kuphela. Abapriste ke bazawuza ke benze bona ithingsha. Umpriste ngamnye uzawuthi nkxu amkele, uprovost ke agqibezele oko kushiyekileyo. Bukelani inkosi ngokuba ilungile. Thixo ngamandla wonke waphakade, siyakubula ngokusondla kwakho ngesimfihlakalo zingcwele, umzimba negazi lonyana wakho umsindisi wethu Yesu Kristu, nangokusigcina ngobabalo lwakho semzimbeni wonyana wakho olibandla lawo onke amakholwa. Sincede ukuba sizingise njengamalungu aphilileyo obo budlelwane bungcwele, zesikhule sinothando nentobeko ngokwentando yakho, ngaye uYesu Kristu inkosi yethu, ohleli elawula kunye nawe nomoya oyingcwele, emnye uThixo ngoku nangona phakade. Amandla onke sizinikela kuwe sibe lidini elipheleleyo, sikuye uYesu Kristu inkosi yethu, sithume kulo ihlabathi ngamandla omoya oyingcwele, basiphilele sisebenzele ukukubonga. Uxolo lukaThixo lugqitha konke ukuqonda, malugcine intliziyo nengqondo zenu, mazi nimthande uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Ithi intsila kaThixo ongamandla onke, uYise, uNyana noMoya oyiNgcwele, ibe phakathi kwenu, ihlale nani ngonaphakade. 237 bantu ndamgqibela kudala kaloku. Ya, kodwa ke mna uthi xa sendigqibile ke nindiphe yena ke ndidede ngaye. Ndirhalela ukuthi kutata Ntsiyane, tata bendingazi uba utshintshelwe apha, ndikugqibele ungapha eLundini. Kodwa ke we wish you all the best. Godspeed in your new appointment. Ngethamsanqa ke zonke ezi ndawo ndiyazazi. Uzokonwaba apha, kumnandi emzimkhulu. Banobela abantu balapha. Ukhona omfundisi ukhaya lethu. Kukhona no pressure. Ewe, abanye uza nabo ke. Ibaza nawe uzokonwaba tata, kumnandi kakhulu apha. Sivuyiswa into yoba sifike kumntu esimaziyo ongenangcwango, kuba lokuba ngaba kunengcwango sonke ngesikrwaqele kuba sithi yho alifakwa. Sithi ke befundisi bam luzuko uke waseva phaa kumavova nithi enkosi tata, kumnandi xa uke wancedisa umntu, yazi ubonakalisa uba uhleli kamnandi nalo mntu. USiphiwo kanene uphungula ndithi uphana mos kumafofu ya, anditsho ukuthi nguwo ozawugcina laa parish njengede ungakulinga ucinga uzoba yiyo, kodwa lo gama ke engekafumani mntu ubhishophu uthandaze ukuthi abantu bakaThixo bahlale ngobunye. Siyabulela kakhulu. Inkonzo ke bendithe shabalala ndizoyenza apha and sithethathethana ke ngayo. Ngoku ke kufikelele ekubeni ke ndibeke ndithi iphelile ke kwicala lam. Ndiyancipha ngoku. Ndizohlonela ke imiyalelo nendiphantsi kwayo uba ndingahlali ithuba elide phakathi kwabantu abanintsi. Ndinikwe inyweba uba ndiyophumla kwezaa sigodi ndikuso. So kufuneka ke before ndichatshazelwe ligazi ndigoduke kwamsinyane lingekatshoni ilanga. Le nkonzo ilandelayo ke ibalulekile, abanye abantu bezele yona, inkulu ke ngoba inembali ngumntu. Xa nindibona ndisithi nyubelele, ningandibuzi uba ndibheka phi, ndiya kumjondolo wam. Cela ke Phungula, ina isakunangamso. Luthando, upuluthando. Mathi, enkosi, 237 bantu. Uyisebenzise. Inkosi mayibe nani. Sizoqalisa iprogram yethu emfutshane kakhulu. As the bishop has stated on ukuthi asihaleli ulibazisa abantu ixesha elide kwesi singcwabo sikamfundisi uMkhize. Iprogram yethu kime ngolu hlobo. Isithethi se-family friend nabefundisi bebe close kumfundisi uMkhize. Kuzothetha umfundisi uTyhali. Isithethi sefamily umama uMthethwa. Isithethi sesikolo utata uMamane. Obituary uVuyo Mkhize. A tribute from wife and children, wife and kids, Umbulelo Dr. Mkhize. And I think we will take only 25 to 30 minutes if possible. Ndikhalela ke intsebenziswano abantu bakaThixo. I'll drive the program as fast as we can, but I will not skip anything that is very, very important in the program. Siyabulela kakhulu egameni lefamily kuBishop kwakhona ukuthi enze lo msebenzi kamfundisi uMkhize. He was the one who ordained umfundisi uMkhize. He was the one who appointed umfundisi uMkhize as the canon of the Cathedral Church. So siyabulela kakhulu ke. Cela church choir sekhaya one verse niphakamise umfundisi uTyhali athethe egameni le family friend nabefundisi bebe close kumfundisi uMkhize ngexesha besaphila. Enu Yesu, enu Yesu yako ulavla liyoe elichawe ezwelo utumhlaba nangazeka. Enkosi kakhulu. I am standing here bantu balapha ekhaya njengomfundisi ongumhlobo kumfundisi uMkhize omele abanye abefundisi abebe close kumfundisi uMkhize. Besingabefundisi enqoma mhlamba plus minus 8. Sivana kakhulu. This relationship started by the time sisemadodaneni phayana eMthatha. Without wasting time, I want to observe the protocol. I appreciate the honor and opportunity given to me to speak at this funeral of Reverend Mkhize. The untimely death of Canon Mkhize has left a huge gap, if it is not a space, to us as priests, especially those who are friends to him. I imagine the unbearable pain that is in us at the present moment. How much more to the family? What a gentleman, a man of integrity, and a man who can never see him angry. We never imagine ourselves talking at the funeral of Canon Mkhize because he did not deserve to die. We have lost Father Mkhize, we have lost a friend, a mentor, an advisor, a wise man, a generous man, and a protector. He was a protector precisely because bengengumuntu ofuna ukwazi ukuxabanisa abanye abantu xa bethethe ngomnye umntu. Ebeyiprotector loo nto. Athi wena setsha, wena bayathetha ngawe. And when I'm asking him ngubani abokhabazele, anganixeleli altogether. He was a man or neat. I used to call him Caps. You know, his terms ebezithanda athi hayi mantyhali laa mpanga mpanga leya okanye mhlawumbi laa mfene leya okanye laa nkebe nkebe. Those are the terms that he used xa sithetha pha nomfundisi uMkhize. Canon Mkhize was a straightforward person who does not hide behind the bush and tell you exactly the truth because ungumbingeleli. Canon Mkhize was a man with an ear, something which is very difficult to other people. He was not quick to deliberate, but also avele apho avele khona athethe into ngonophinde uyengeze. We have lost a priest, we have lost a man of God, we have lost a servant in the Diocese of Mthatha, especially in that dignity of Zimbabwe. He showed empathy when someone is suffering. I am the survivor of the COVID-19 in the first wave. I remember the way they were not happy, Nomama Thobeka, they were praying midnight, praying for myself, and I managed to come to stand up. But I'm so painful today because I didn't manage to pray for Mfundisi Mkhize ukuze yena aphile, but one time ndaphila mna kwi-first wave ye-COVID-19. Family of Canon Mkhize, as I've alluded on earlier, that you are not alone in this pain. I want you to refer to the scripture in the books of Hebrews, chapter 9, chapter 4, verse 9. Ngoko ke, abantu bakaThixo balindele uphumlo njengolwesabatha, kuba lowo ungeneyo ekuphumleni kwakhe, naye ngokwakhe uphume kuyo imisebenzi yakhe, njengoko uThixo kweyakhe imisebenzi. CAPS has been rested. Cela nixole zintombi, to lose utata yinto ebuhlungu. I understand and I believe ukuthi girls are very, very close to the father. It is a gap eshiyekileyo, but uThixo wethu ke uzawuninceda abantwana bam through prayers. Nomelele wethu, be strong and courageous. We still love you as abefundisi bebe close kumfundisi uMkhize. Asisukanga kuni bantwana bam kuba utata wenu engekho. Besingabefundisi abasibhozo bebehamba phaa kumfundisi uMkhize. Sikumandi siyobraya phaa eMbuqe, senze yonke into abefundisi. Kumandi sincokola sisherisha. I used to call umama umfundisi uMkhize phaa ko-11 ebusuku, sincokola iindaba zecawa zethu, sincokola amakhosikazi ethu phaa ebusuku. Bekumandi ke uba nomfundisi uMkhize. He was my father, he was my brother, he was everything to me. I thank you, Mama Mkhize. Mama, we asinakulahla siyifamily yakwaTyhali. We are still behind you in every respect. God loves you. Thank you. Cela ke tata Mama Umthetho asondele. Church choir, one verse. Bishop, abafundisi bonke, umndeni wasekhaya waseMbo, umndeni wakwamama uMashabalala, izihlobo nabangani, abantwana, abakhwenyana, egameni lenkosi yami uJesu Kristu ngiyanibingelela. Angikwazi ukuqala ngingakanizwa kahle, anginizwa kahle. Ngiyakulala. Ngiyakulangazelela ngiyakulangazelela Jerusalem imizamo imizamo yami yophela mangifika imizamo imizamo yami yaphela Ngiyabonga. Ibicula ke lensizwa. O-anti babeyibiza sinathi nathi sakhula isencane. Mina emndenini wakwethu ngumntwana wesithathu. Uhlala nathi umntwana wesihlanu. Hey, angazi ba mangithini ngalomntwana. Sishayekile, angifuni ukuqamba amanga, sishayekile thina bodadewabo. Bokuyiyona nsike besibambelele kuyena lo ngoba umfowethu ohlala eThekwini ogane uMakhumalo wahamba kuqala ngo-99. Phela kobhuti wethu ebesinaye ke thina samantombazane sibahlanu. Ubuthi nobuxoxa uxoxa ngomndeni wakho kodwa nawuhleli naye ahlekalala kulalele. Kodwa kukhona amagama azakududuza ngawe egcineni. Ayisishayekile, angifuni nokuqamba amanga. Uma ucabanga ngohlala nathi uhleli wedwa uthi namhlanje asisenayo uhlala nathi senhlabathini. Hey, iCovid ngiyayizonda. iCovid ngiyayizonda. Isenzele enye into besehla senyuka. Abantwana babantu sibabeke kodwa bongaze kufike kithina thina bodadewabo ukuthi ngempela nasekhaya emndenini izongena. Ingenile ke Nkosi yami, kufuneka sikwamukele. Bantwana bakamfowethu, nikwamukele ukuthi ubaba wenu uhambile. Kodwa nje ngikucela ukuthi nize niziprotecte ngoba niyabona ukuthi kuyahanjwa manje. Ngithe mangifunda enye session portion encane evele eItaly. Isitshela ukuthi sekuqala niqale nakubantwana abawo 10 years manje eItaly bayahamba badliwa yiCovid. Kwacaca kwaphela ukuthi ngoku abantu abanabo diabetes nabo hypertension abantu abazahamba kwajika ngokwakhombe ebantwaneni abancane nakwi-youth. Nani ke nize niyiqaphele ngoba kusho ukuthi kuyahanjwa manje. Umthwalo usebhokweni kumuntu wonke. Okokuqala nje ngifuna ukuthi le ndoda esikhuluma ngayo izalwa ubaba uHTC. Abaningi bayamazi umkhulu HTC indoda ende ebeyinjengaye kangaka. Siphuma emuva, siphuma kumkhulu James, umkhulu James simlande emva umkhulu wethu okuyena owaveza ivangeli emzimkhulu umkhulu Philip. Esemflamhle egibela ihashe egijima umkhulu. Besithi masizolala kube khona iculo lakhe awayithanda athi into eyayikekayo lasesheshi athi umhla wokugweba. Athi guqukani athi thandazani. Thina besithi masiya enkonzweni sibancane ngesikhathi sika Sunday school sasihamba naye ekseni siye naye esontweni. Aniyeke umkhulu nidlale nilibe lokudlala lapha ealtarni. Athi ashumayela qembe. Uyazi bakuzahlangana ntambana ebusuku sokulala. Nizathi banidlisa apha nonke nakuzaqala umthandazo sokulethwa amaculo. Abesathi ake ningikhumbuzeni konje bazukulu. Beyithini ivesi yasesontweni? Sakufunda ukuthi sazi ukuthi uma uye esontweni ubuya nevesi nje lodwa athi ubethini nje umshumayeli yini okuzwile okwakuzwa noma soyikhohliwe ivesi ukuthi beyithini kodwa uyayifuna into ebeyifunda esontweni. Wajoveka lapho ke umfo kaMkhize ngoba sasihamba naye umkhulu noba iqhamuka silibone kahle la kusasedutoshi. Silibone liqhamuka side, oh nangumkhulukazi usiphathele eziphi indaba namhlanje ezosibalisela indaba zasemflamhle ukuthi bokuqhubeka kanjani enkonzweni. Okokugcina nje ngifuna ukukhuluma kakhulu ngoba akusekho sizokhuluma ngaye, amanzi achithekile bantakwethu, asisakwazanga kuwaqoqa. Sithe noba sithi siyagijigijima kwasho ukuthi amandla aphelele endleleni, usehambile, sokufuneka sikwamukele. Noba nje abanye bayagula, khona abanye abangekho la odadewethu abagulayo, abangazange bakholelwe ukuthi ngempela sokuthiwa uhlala nathi uhambile emhlabeni. Kodwa ke sizokwamukela khona kunjalo, akukho esizokusho. Engifuna nje ukukulaya kuMashabalala, Mashabalala. Abantwana lapha. Ungayizwa ngoba kuthiwa bashadile amakhosikazi. Kunzima la bebheka khona. Kufuneka labantwana ubafudumeze ngendlela esimanga ngoba thina sesikude kakhulu nabo. Sebeqhelelene kakhulu nathi sihleli ezindaweni esihleli kuzona. Ngaphandle ba umnye afonele omunye kulapho sixhumana khona. Kodwa engikucelayo ukuthi umuntu mayinenkinga, ave mnandi umuntu othi mayinenkinga, athi hey kukhona usibani bani endaweni ethile mhlambe khona engake ngikuthola. Khona nawugulelwa athi umuntu ngiyagulelwa, uthi ukuthinta into ethile, uthinta into ethile nibonisane ngomuntu. Kodwa ke ekwasemhlabeni kuyajikajika ngesinye isikhathi, uma senikhulile seninemibono, seniyabazali, seniyamakhosikazi, seniyamadoda nabafana sebethathile, uthola ukuthi umuntu useconcentrate kumzi wakhe angabisabheka abanye abantu ecaleni. Engikucelayo nje konke ukuthi emndenini wakaMkhize sibaningi, sinamba abagcwele abakaMkhize, sonke siyababona abantwana bakhe basebancane, bagane bebancane, kodwa siyajabula ngelinye ilanga nasihlangana siwumndeni sibabone nabo bekhona bephithizela phakathi kwekhaya, sikwazi ukuthi simnyanyane sibe umndeni. Cela ukuthi niqine bantu baseSt Barnabas, ube nithanda ke lo mfana, niyazi akekho noma munye umndeni oke washonelwa ukuthi unqolo uyini, ubephuma emthatha ajokojela azofika emzimkhulu. Nayizwa nje kuthiwa ubani bani ushonile, sohlangana sesihlangana khona, sethi awu sisi na ukhona sisi, kube mnandi, awukhabazela, kube ukhabazela kamavovo, kube unothusi, kube ugcwabo, sitomotane sithandane. Oh hey baba yini, ngiyabonga. Siyabulela kakhulu mama. Bantu bakaThixo, izinto zitshintshile. Things have changed drastically in such a way that siqala a left sisiye right. We never started emangcwabeni xa singcwaba sigqibele ngenkonzo. Yinto uba imeko lesikuyo ye-COVID is too much. Endirhalela ukuthi ke masili-observeni ixesha singahlali for the long time here. So that futhi kakuvunywa ukuthi abantu babe kwaMkhize banga abaye basweleka yi-COVID. We don't want that statistics. Sicela ke isithethi sesikolo utata uMamane alunge uvuyo for the obituary. My choir. Ndithathe lithuba ndibulise kubhishophu selephumile ngoku, kubafundisi bonke, ndibulise ifemeli yakwaMkhize abasembo, ndibulise ifemeli yakwaTshabalala kwaNdungane. Ndima apha egameni lesikolo, kuthi ke ngenxa yemiqathango ndithunywe i-department, ndithunywe zii-unions. ukuba ndizoma apha ndithethe egameni lesikolo necommunity yaseSibangweni ngokubanzi. Mhlawumbi awuvanga uba ngubani luthethayo, ubuhle igama, Mamane ifani. Wena wakhe wasecaleni kwakhe xa ephendula ifowuni, ndimfowunela, ebeyawuthi xa isabela, buhle benkosi. Wakwamva mfundisi Tyala? Oh. Ndisoleke into yoba kungenzeka uba waphazama ngokuthi buhlekazi kwintombi yakhe yokuqala. Wayefuna mhlawumbi ukuba ayithiye ngoba ubuhle benkosi. Andazi Mamkhize. Kodwa ke ihlobo eli belithanda ngalo igama lam ebede alikhahlele. Ndim lo dadobawo wamthengisela iCressida. Uyayazi iCressida yakhe. Na sima apha sisisikolo saseLutholi. Sisisikolo esinootitshala abayi-20, abantwana abayi-817, meal servers aziyi-5, oo-admin clerk abayi-2, kube khona ke no-EPWP. Uyawubala ke wena uba bangaphi abantu ndibatshoyo. Ube ne-picture apha engqondweni yakho ukuthi sisikolo esingakanani esindithetha ngaso. Uprincipal wam ufike ngo-1981. Kulo nyaka esiphuma kuwo ebegqiba unyaka we-39 njengoba i-obituary seyitshilo. Kulo minyaka i-39, he has been the principal for 32 years. Ubukholelwa kakhulu ke ukuthi a rolling stone gathers no moss. Stay in one place and then develop yourself within that place. And then if chances appear, uthathe loo mathuba. Hayi uba uhlale apha kuthi kungapheli neminyaka emibini sowuphuma uyokhangela esinye isikolo usithi hayi kubi phaa, kubi phaa. Adapt where you are. Uthi xa ufika ungutishala esikolweni athi wena you are going to retire kwesi sikolo. Uzibuze uba, hey, ndingena phi kanene apha ngoku. But that's the character that he was. Ufike phaa esikolweni kukhona ii-structures eziyi-2, enye iblock na-6, enye na-5, ne-admin block. Kangangoba ebekuthanda uphuhliso, ngabula i-SGB irecognize ngolo hlobo. Wakhe i-community structure ena 3 classrooms xa uyidevelop. Kwenzeka ke later in years, kwaphinda futhi kongezelwa another structure which is a nutrition hall enekhishi khona apho, esithi xa siyibiza i-MJ Mkhize Hall. Thina ke sizawuthi MJ Mkhize because that's how he wanted us to know him. Belingaveli ke lelikahlala nathi xa umbiza, xa naye ezazisa. Buthi xa umbiza kanene umfundisi abizwa kanjani amagama akho? Athi Makuvika James. Athi, sorry, Makuvika James. Funeka ke ngoku nake ukhangele uba uyeka nini ukuthetha kwelokuqala, uyeka nini ukuthetha kwelesibini. Na utitshala omkhulu ndiyabona ukuthi bephefumlelwe nguThixo njengoba ebengumbingeleli, ngoba ebehamba ngokwescripture esiphaa kuTimothy 1, Timothy wokuqala chapter 4 verse 12. Uba ndingavumela mfundisi ndisifunde. Musa ukuvuma ukudelwa ngabantu ngenxa yokuba usemncinci. Yiba ngumzekelo kuwo wonke amakholwa ngentetho yakho, ngokuziphatha, ngothando, ngentembeko nangobunyulu. Eso scripture besibambele entliziyweni yakhe kakhulu, engumzekelo ukuthi ngezinto ezininzi, engumzekelo kubantu baseSibangweni, engumzekelo kwi-Department of Education. Zakubalisela mna uba ndafika esikolweni saseLutholi ndinxibe oophaqa, ndazi noba oophaqa kuthiwa yintoni na, kodwa i-sandals. But njengoba ndibona nje namhlanje, I learned a good example from him. Nxiba kakuhle phakathi kwabantu so that abantu babone ukuba ungumntu wokuhlonelwa. Set an example before people. Intetho yakho mayingqale. Don't beat about the bush, uthethe into ebungayithanga uyithethe the previous day. Yiba ngumzekelo ngokuziphatha. Utitshala omkhulu bengamfuni kakhulu umntu one-morals eziphantsi, low morals, man. Nawutsho uziqonda, yhe, inene mandithi qoko, let me stand up tall. Zithini ii-lessons esizifundileyo kutitshala omkhulu? Manage time eklasini nangokufika emsebenzini. Very strict kwelo cala. A recent example, kufika one of the staff members sele bethile u-8. Uthi usiya eofisini ube uziqonda uba, oyi nkosi yam, aziba ndizawuba yini na namhlanje. Ngoba kangoba ebengayifuni into yokuba late, ibiba ngathi yi-sign ye-disrespect. You will all know. Now, uthi kwesi staff member xa sifikayo, yes, sorry sir, iiteksi bezingekho this morning, ziye zafika late. Athi, no, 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 man, no, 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 buy your own taxi, man. Sijongane nophesi, but what does that mean? Uthi ustaff member obelinde iteksi makahambe ayothenga iteksi yakhe. Siqonda uba akazivanga utitshala omkhulu, but we did not want to look him in the face. So yedlula ke leyo, ndikhawulezile. One other example, listen before speaking. Mfundisi uTyhali bekuba itsho le nto. Le nto itshiwa ngcono by an American author, Debasish Mridha. Ithi le quote, open quote, an intelligent person is eager to speak, but a wise person is eager to listen. That kind of wisdom that we have learned from him is a wisdom that is going to stay with us for a long time. Listening is wisdom in its own. Utitshala omkhulu was an innovative person, organizationally, nakwizakhiwo zesikolo. Organizationally, ubungeke umfumane utitshala omkhulu, you would not find him wanting, engazi uba makathini. Nakwi-solutions ebesiye sizidinge ngelinye ixesha, ubuqonda ukuthi once you go into the principal's office, you will find a solution. Ne-department ngokunjalo, ibithi xa kuxinga something, utitshala omkhulu athi, let me advise you. Once atsho ngolo hlobo, he's going to advise you indeed, and you are going to get somewhere ngalo advice. But xa bekwakheni besimane simnqanda, ngoba kwenzeka ukuthi phaa eNorwood, athi, I want to build a structure. Sithi, hey, uthini ngotitshala omkhulu? Abona apha phezu kwala mazinki, galela ikhonkrithi phaa, nyusa udonga. Ndazi Mamkhize noba kwayivana loo nto. Kodwa sathi uba sive, sathi, hey, okay, khawume ke sihlale phantsi. Yima kaloku titshala omkhulu. We understand you, ungunokontraka wena, you know everything, we cannot advise you ngento yonke i-construction. But esa structure siphaa ngezantsi, asakhelwanga ukuze kuphinde kube khona esinye ngaphezulu. No, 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 I'm going to build it. But later on, uyabona ukuba waphinda wayiqonda loo nto ukuthi ayizukwenzeka ngolo hlobo. Now, usifundisile utitshala omkhulu to work hard, to sacrifice and to invest extra hours emsebenzini. Loo nto leyo ibuya ibe neziqhamo ezihle. Besenditshilo nge-solutions zeengxaki zethu. Once you get into the principal's office, uyakusombululela loo ngxaki or advise you correctly uba how to handle it. Usikhuthazile utitshala omkhulu kakhulu ukuba sibe prosperous in our thinking. Loo nto ithetha ukuthi uzawufika ungutitshala ungaqondi uba kufanele uba wenze ntoni, but ekukhuleni nasekuhambeni kwexesha, you must find something that is going to benefit your children noba sele ungasekho. That story, I think abantwana bakhe bayayazi, nabo noSomi, uBuhlekazi, noAndisa, they know that very well. Utata wabo has invested a lot. Sithandile isport, sithandile nomusic. Kangangokuba ubendibalisela uba unesuti yakhe ayithengileyo, unebhanti apha. I'm going there, mfana wam. I'm going to conduct myself. Oh, wena titshala mkhulu. Kangangokuba ebezigxama eyithanda into entle, azimisele ngokuyenza loo nto. Uyithandile ifemeli yakho tata Mkhize. Mama Mkhize, utitshala omkhulu has loved you dearly. We can attest to that. Nani Hlekazi Somi no-Andisa, utitshala omkhulu unithande kakhulu. Unithande kakhulu to spoil you and yet to discipline you. Khona mina abalise ngayo ukuthi hleli SGB meeting because le nto beyenza ekhaya, he wanted other people to do it because it was the correct thing to do. Beke watsho uHlekazi apho wathi utata had this contagious atmosphere. Once you are around him, you are bound to change for the better. Now, usibalisela ukuthi ukhe wafaka enye intombi ibhanti. Ndaqonda, ih, kuthiwa mkhulu uyenza ke nyhani le nto phaa ekhaya. But that was correct for him to say it to us. Ukuze uba sibone uba akayithethi nje ngomlomo le nto. Uyayenza nasekhaya. That's how a good example does. We have learned that from him. Sifundile futhi ukuthi unkosikazi uthandwa kanjani. Phuma esikolweni tishala omkhulu. Uleqa ekhaya. Unkosikazi enilindile phaa. That's fine. But xa singena edolophini simbona, tyhini, kuleqwa kuyothengwa i-ice cream apha. La ice cream akuzuhlala kodwa izawuhamba imuncu apha emotweni. Ngenye imini uzawubuye ebalise uba, no, no, ndifike unkosikazi phaa, ndibona uba akekho rayithi. Ndathi, asambe, khwela emotweni. Ndiyothenga le nto leyo phaa egaraji, le nto leyo iseplastikini, le nto, le nto, le nto, le nto. Sithi, oh, fanele uba yimagnum leyo, thisha. Kaka, yiyo leyo. Ndathi, oh, yinto eyenziwayo leyo ngumntu ongutata omdala othanda unkosikazi wakhe. We have learned that, ma'am. Utata was seriously dedicated to you. Siyabulela kakhulu ngobomi bukatishala Mkhize. Kwifemeli yakhe, kubantwana bakhe, kakhulukazi unkosikazi wakhe umama Mkhize. Nincamile ixesha utata ebefana uba uhleli nani, walispenda kunye nathi. Ngaphandle kweli lika 8 to 3. We had times siphume sisisikolo sihambisa abantwana. Elo xesha elo, he might have spent it with you, but wakhetha ukulichitha nathi. Sithi ke masinibulele ngalo sacrifice eniyenzileyo to the community yaseSibangweni. Ikomkhulu laseSibangweni liyabulela ngobomi bukaThishala Mkhize. Uceba wendawo, abazali bonke bephela, i-SGB, Department of Education, second manager bethethile apha kwi-memorial service. Nee-unions ngokunjalo, usati wethu ebemkhonze kakhulu. Sithi enkosi ngobomi bukaThishala Mkhize. Family sikunye nani. Inxeba eli enilivayo nathi siyaliva. Uthishala omkhulu uphumlile ngoku. He is resting an eternal rest. Apho ebesebenzela khona. Siyacela ukudlulisa lo mfanekiso Mamkhize othi uthishala omkhulu ebehleli nale picture phaa eofisini yakhe. Sithi ke masimdlulise, simkhulule, sithi umphefumlo wakhe uphumlile. Nawe ke ngokunjalo sicela ukuthi umkhulule. Igama leNkosi malibongwe. Nkosi kakhulu. Ndibulela ke njengo-program director. Tata uMkhize bengumntu oteketisa kakhulu. Thanda uteketisa, ubiza umntu kakuthi setsha, Dadalands, umama uludade ongumfundisi. Bani ba nje, nto onobubele kakhulu. Emspoila kumnkosikazi wakhe nyhani ke, emthengele uKentucky nefish phayana, kulaa garaji phaa ngaseKhwezi. Sicela ke asondele uVuyo Mkhize for the obituary, beyi-tribute emva koko kuze kubulelwe sihambe. I'm left with 15 minutes. Ngiyabingelela kubefundisi nebandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Umlando ngempilo ka Reverend Canon McVicar James Hlalanathi Mkhize. UReverend Canon Hlalanathi McVicar James Mkhize wazalwa mhla zingu-8 kuJanuwari ngo-1957 engumntwana wesithandathu kwabasixhenxe batata u-HTC Mkhize nomama uMamsomi. Utata HTC Mkhize, njengoba ebesike washo usisi obeke wama ngaphambili, wayezalwa uPhilip Mkhize owayezalwa uJames Mkhize aqanjwa ngaye uBudnathi, owazalwa yena uLudonga Mkhize, okuyena owafika nabefundisi basechechi kule ndawo yaseClydesdale ukwakha leli sonto esikulo namhlanje ngeminyaka yango-1870 besuka endaweni yaseSpringvale eMkhomazi, lapho ukhokho uLudonga ehlangane khona nenkolo yobusheshi. UBudnathi wafunda isikole sakhe samabanga aphansi eSt Barnabas naseBontrand Junior Secondary School. Wabese wadlulela eClydesdale High School lapho aqedela khona umatric wakhe. Wabese edlulela eyofundala isitifiketi sobuthisha eCiciha College ngomnyaka 1980. Wadlula lapho wayokwenza idiploma in education e-University of Transkei ayithola yona ngo-1985. Waphinde wadlula khona e-University of Transkei ngo-1992 wakonyeliswa ngeziqu ze-Bachelor of Arts in Education. Kwase kuthi ngo-1995 khona belu e-University of Transkei wathweswa iziqu ze-Bachelor of Education. Ubese wadlula e-University of Transkei wadlulela e-University of Orange Free State eyokwenza i-Masters in Education aye ayiphothula ngonyaka ka-1999. Akathanga ngoba eseqedile izifundo zakhe zobuthishela wasebona ukuthi ulwazi asenalo selwanele. Uphinde waqala phansi uma esekuthole i-Masters in Education, wabuyela e-University of Transkei eyofundela izifundo zomthetho e-LLB. Ayiphasa wagqoka iziqu zayo ngonyaka ka-2004. Esedlulile ekufundeni nasekuphaseni kwezomthetho, ubese wangena esikoleni futhi iBrunswick Key College ngonyaka ka-2007 aye wakonyeliswa khona ngeziqu ze-diploma in theology. Usebenze iminyaka ewu-39 esebenzela umnyango wezemfundo lapho aqala khona ewumncedisi kathisha ngo-1981 kuya ku-1983. Kwathi kusukela ngo-1983 kuya ngo-1985 waba i-HOD. Ngonyaka ka-1985 kuya ku-1987 wakhushulelwa esikhundleni sokuba u-deputy principal. Kwase kuthi ngonyaka ka-1987 kuze kube udlula kwakhe emhlabeni waba esesikhundleni sokuba uprincipal, njengoba isikhulumi esize ngaphambili sesike sakhuluma. Yonke impilo yakhe yokusebenza uyisebenze olutholi lapho edlule emhlabeni eyiprincipal khona. Ngomhla ka-29 June 1985 wahlanganisa ifindo lomshado nentombi yakwaNdungane uMachabalala. Babusiswa ngabantwana abathathu. UKhabazela ubewumuntu obewuthanda umculo, ekuthanda nokundwendwela kanye nokuhlala abe nesikhathi nomndeni wakhe. Isikhathi sakhe esiningi usichithe emsebenzini nase ngama-programs esonto. UKhabazela ubeyilunga elinikele le-parish iSt John's, okuyimanje sibizwa ngeSt John's Collegiate Church. Umlando ke Owuthintayo umlando kaBudnathi weSt John's leyo ukuthi St John's yaqalwa uye wona lo mfundisi loyo uBishop Callaway lo okhokho bakhe uBudnathi okhokho bethu ukhokho wethu uLidonga azinikela ngaphansi kwakhe endaweni yaseSpringvale eMkhomazi weza naye mezokwakha le ndawo yaseClydesdale leli sonto leli waseyadlula lo bishop leyo ebashiya lana okhokho edlulela eMthatha la akha khona iSt John's la ubhuti Atheme ekhulela eSheshi lapha eBarnabas la eClydesdale impilo yakhe yokukholwa yayophelela khona kuleyo St John's leyo. Ubeyilunga lenhlangano iSt Bernard Mizeki eyinikele ngayo yonke indlela yakhe ekusebenzeleni uNkulunkulu nokuthi abe umfundisi. Ukhulile ke ebufundisini kusukela ayomshumayeli waze waba ulay minister kwase kuthi ngo2005 wagcotshwa waba idikoni ngaphansi kweSt Thomas Parish. Ngesikhathi eyidikoni wabese ekhethelwa ukuthi abe yilunga nomongameli wenhlangano iBernard Mizeki, St Bernard Mizeki, ngenxa yohlonzo lobuholi bakhe ayeselikhombisile. Ngesikhathi ewumongameli walenhlangano iSt Bernard Mizeki, lenhlangano lomsebenzi lokuba umongameli weSt Bernard Mizeki uye wenziwa abefundisi abagcotshiwe, kodwa yena wangena kuwona engakagcotshelwa nabufundisi. Uze wagcotshelwa ufundisi wabekwa ukuthi abe urector weSt Augustine ePain ngonyaka 2008, lapho ke ahlale khona kwaze kwaba ukudlula kwakhe emhlabeni. Ube umongameli wenhlangano iSt Bernard Mizeki iminyaka ewu12, lapho ekwaze khona ukuthi akhe amahhovisi alenhlangano ngaphansi kwedayas. Ngenxa yobuchule nokuhlakanipha kwakhe kanye nokulawula kwakhe uMoya oNgcwele, waphinde wabekwa uBishop waseMthatha uBishop ST Nzamane ukuthi abe uCanon Cathedral eMthatha, as well as ukuthi abe imember ye-chapter yangaphansi koMthatha. Usebenzile ke ngaphansi kwaBishop uNdwandwe as a canon, aphinde futhi abe ilungu lesigungu esiphethe iBoard of Trustees. Udlule emhlabeni ngomhla ka28 December 2020 emva kwegula isikhashana. Ushiya unkosikazi wakhe uMashabalala uSisithobeka, abantwana ababebusiswe ngabo, abakhwenyana, abazukulu, odadewabo nomndeni omkhulu azalwa kuwo kwaMkhize, nabashana nabantwana bakhona kuwo. Uphile impilo ephelele ekhombisile ukuba umholi ovelele emqulunqi ekhombise ukuba umqulunqi oyincutshe. Konke akwenzile ekwenze ngobuqotho, eyindoda ehlakaniphile, ekhuthele, eyindoda enesibindi nenozwelo ewusizo. Ephana. UBunathi bekuwumuntu wonke umuntu omaziyo obazi ukuthi angathembela kuye. Phumula ngoxolo. Nyhani utata zange. Kwaye kwi-FM so bawuthetha bona audio abantwana. Siyabulisa kwibandla, sibulisa utata Bishop sengekho, sibulisa bonke abefundisi, isihlobo, ii-elders zethu in the family, nawo wonke umntu okhoyo. Okay, kuthiwa ndilizwe. Umntu okhe le nyanga esisuka kuyo beyinzima kakhulu. I think ebomini bam yeyona nyanga yakhe yanzima ebomini bam bonke till ngoku kulo mzuzu sikuwo. Uzibhaqa kukho izinto ezininzi bekufanele uzenzile ungazazi, bekufanele uzifundile uzenza. Umntu okhe wathi ekusithuthuzeleni, njengoba bekufanele sivizithelwa ekhaya sizothuthuzelwa ekuguleni katata, emveni koba utata eswelekile, was utata uMqunyana. Sizivile zonke ezinye izinto, but ikhona into ekhe wayithetha, sabambelela kuye nesisters zam, siqonda yazi, in fact this is what makes sense ngale situation sizibhaqe sikuyo. Umfundisi uMqunyana uthe kuthi ezosithuthuzela wathi, I'll quote directly, akayazi yenzeke njani into yoba utata simthande kangaka de sibe asimbonanga ngathi angaze amke emhlabeni. I think for thina nantso kanye into esibambile saqonda tshini yazi nyhani utata zange sabe nepicture yakhe engekho phakathi kwethu nangolunye usuku. Utata, I think also into esiqhathileyo into yoba utata omkhulu wethu, utata katata, wasweleke na-95. So besinethemba loba yi-inheritance katata ke leyo, tata usazoba khona. Ngoku utata owesibini bengengomntu ogulayo at all. If utata usazumva esithi unentloko okanye unesisu okanye unefiva, never. Utata was a strong man, a very happy man, and he never would be sick. So for thina ke ngoku, utata ngoku ndandifonelwa nguNosomi esithi, hey, utata ungathi akaphilanga kuhlekazi. And I thought, hayi, noba yinto encinci edlulayo. But the more umbona, the more uqonda, no, seriously, it has to be into edlulayo, not utata. And xa uthetha naye kutata, he always kept himself strong. Athi, no, my girl, I'm fine, I'm fine. Siqonda uba, hayi, tata uzoba right, because kakade nathi besifuna ukukholelwa loo nto. Kunzima umsummarize utata into a statement or a sentence or a 3-minute statement. It really is, because essentially to me, my sisters will speak for themselves. To me, utata was my anchor. It made it very difficult for me to even get married, to have a father like him, because the template was, and actually the bar was set way too high. Akho nto utata bengeyiyo kuthi. Andifuni nophosisa, akho nto. The only thing, because ndisebuhlungu ngalo mzuzu ndime apha, and we're finding ways, my sisters and I, to accept into yoba utata unfortunately will never be part of our lives ngokwenyama again. The only thing I can possibly say utata yenzekile ebesingayithandi ngaye was uba asishiye. Ngokwesikolo, to encourage us to be there, sichata in every single step of the way. Mna ke, I even got to a point where I seeked his advice in terms of who to marry, because I was very unsure about the decision. Yoba, how do you go about doing this? And that I would be very encouraging, be very akunika amava in terms of how to go about it. And nabantwana bethu bazalwe bonke, utata aye esibhedlele, utata ayomreceive umntana, umzukulwana wakhe. So for thina, silahlekelwe kakhulu. I'll speak for myself and give my sisters the opportunity to speak for themselves. But honestly speaking, I've lost a friend, and most importantly, I've lost an advisor. I've lost umntu who would encourage me. I've lost someone who never gives up on you, whom noba sowumoshe utheni, because besingabantwana ekugqibeleni, indlela zethu azisoko zihamba ngale ndlela umzali efuna ube yiyo ngamanye amaxesha. But utata would make sure that I does not give up on you. Inye qha into utata ebeyicela kuthi ngamaxesha onke, umntana oqeqeshekileyo. Ayikho ke into ikho utata ebeyicompromise ngaphandle koba umntana makaqeqesheke, umntana makayihambe icawe. And if indlela yakho ayihambi naleyo, ayizuhamba neyakhe ke. So siyambulela utata, ndiyambulela utata mna, ndiyambulela nyhani uThixo ngotata ebendiphe yona. Ndiyambulela uThixo ngothando utata ebendiphe lona. Ndiyambulela uThixo ngendlela utata ehambileyo nam. Ndimbulela noba uThixo usiphe imizuzu, though beyibuhlungu ekugqibeleni, but i-encouragement esiyifumele into yoba izosithuthuzela ekugqibeleni. Ukumbukela utata egula, ukumonga, umane sifowuna sifonela amacebo uba yho sithini ngoku, yho i-oxygen, yho intontoni, yho asazi uba masithini. Uphenike, uthande, ukhale, ukhalele ebhathroom uphinde ubuye. Yho, encourage tata, you're doing well, tata, you're doing well. Beyibuhlungu. It was a very difficult part. And utata would always look me in the eyes, umonga sinjalo, athi, thank you, my girl. So, nangemizuzu yokugqibela katata, we have no doubt uba besithanda. Nangomzuzu wokugqibela utata ebengana doubt uba siyamthanda. So, ndiyambulela uThixo ngosipha loo nto, loo nceba yoba simbone utata, amkhuphe esibhedlele, azohlala nathi okomzuzwana. And kwenzeka nendlela yakhe yoba enze ngayo uba akwazi noba asiqokelele ngendlela yakhe. We really believe that in the spirit that is super powerful. Because even tata usiqokelele eRhawutini, sister yam, neMonti, uNosomi eMthatha, wasidibanisa sonke, usweleke sisonke. So it's really encouraging to know that we had a father of that sort. So it's painful, izogqitha, but izogqitha ikubuhlungu kunjalo. And we siyamcela uThixo uba ahambe nathi kule ndlela siyihambayo, singayaziyo intsha kuthi, singazange sangabi nabazali, sazi abazali bethu bobabini, ubomi bethu bonke. Simcela kuThixo uba abe nathi nakulo mzuzu, and ubomi katata siyabubulela. Sibulela nakwifemeli katata because ekugqibeleni they were also part of ipath yethu. Sibulela omkhulu, sibulela oogogo, besifowuna nangoo-3 ekuseni sometimes, uqomba uxakene nento uyithini into enje. Like oomalume bethu bonke, ootatomncinci bethu sifowune, sixakene nento uba masithini, nomama. My sisters have been my pillar nabo, we've just held it together, and ndiyambulela because that's the gift that utata esishiye nayo emhlabeni, to have each other. So that's all. I really cannot summarize the value of the man that was my father in a speech of 3 minutes, but I take comfort in knowing that I knew exactly what the value of ebenayo ebomini bethu, and he was the best father ever. Ndibulisa abefundisi bonke, ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, ndibulisa ifemeli yakulotata, ndibulisa zonke izihlobo ngegama likaYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Tata, namhlanje I got to know the definition of ugqatso ulufezile. Tata, ayikho into esikufoltha ngayo apha emhlabeni. Ayikho mavovo into ongasenzelanga yona. Tata, usithandile. Usithande kakhulu. Njengoba utata uMqonyana watsho esekhaya, wathi sikuthande asabi nambono wakho usweleka. Never in our lives did we ever imagine this day would come. Kodwa ke tata, siyaxola. Kubuhlungu. Kubuhlungu tata. We will learn to live with the pain of not having a father. Kodwa ke tata, we don't have a father eyoba siye ekhaya siyokubona. Kodwa we know in spirit you are with us. Yanga tata umphefumlo wakho angaphumla ngoxolo. Uhlala usijonga, uhlala usigayida, uhlala uhleli nathi, usithuthuzele tata, sicela uthuthuzelwa nguwe. Sicela uthuthuzelwa nguwe tata, asiyazi basithini, asiyazi basiqale ngaphi. Zange sacinga uba ungagqitha emhlabeni. The past month and a bit have been very hard for our family. Utata ndandiyombona nomama, ndihamba nomyeni wam, siyobabona nje on a casual day. Yeyi sinotice uba utata ha-a, ingathi uyakhohlela, nomama ingathi uyakhohlela, but utata was such a protector. He protected us to the end. Utata, we could see that he's in pain. Kodwa utata, every day, athi, I'm fine. Ndide andifuni nombona la, I'm fine. Because utata, we could see uba he's not fine. But he would say, I'm fine, my girls, I'm fine. Thina sizibonele kwi-oxygen xa sifaka la oximeter uba yeyi ziyehla i-oxygen levels katata. Kodwa utata ahlale esithi I'm fine. Samthatha utata noBulelani iya naye esibhedlele. Samcingela uba yeyi Bulelani ngathi kanti yi-COVID. Sariska. Wathi uBulelani kum asizuba sathini ke. Siyahamba siyomthatha utata. Sayifumana i-COVID mna noBulelani. We tested positive for COVID, but by grace of God, nomama. Umama recovered, I recovered, uBulelani recovered, but sadly utata wasishiya. Kodwa ke utata uyilwile i-COVID. I-COVID ibiseyiphumile emzimbeni wakhe. It's the after effects. Imshiye ene-respiratory problems, engakwazi uziphefumlela kakuhle. Tata usifundisile ukuthanda, wasifundisa imbeko, wasifundisa uba singacompromise ngeemfundiso zakho. Le usifundise yona yiyo. Omnye umntu ofika sixelele enye, le usifundise yona emasiyimamele. Usifundisile tata uthandana. Me and my sisters were inseparable because of wena. Umthandile umama wethu. Siyabulela Mavovo, umthandile uMatshabalala till your last day emhlabeni. Siyakwazi ke tata uzohlala usithanda, uzohlala usijonga, uzohlala usigada. Siyabulela Mavovo. I can never thank you enough. I can never thank you enough, tata. Ndiyakuthanda ngentliziyo yam yonke. Usithandile, usithandile nabayeni bethu, wathanda abantwana bethu. Lala ngoxolo ke Mavovo. Lala ngoxolo Gubhela. Till we meet again. Ndinibulisa nonke ngegama elihle uYesu Kristu iNkosi yethu. I have no words to say. I don't know where to start. This has been the hardest time of my life. Thina ekhaya singo-daddy's girls. Besimthanda utata, esithanda nathi. Ugulile utata. And we've never seen utata egula. I remember when he was discharged from hospital, I was singing praises ndisithi, Enkosi Bawo, Enkosi Mesiya, uyivile imithandazo yethu. I spoke to Tata on the phone, and he was in high spirits. He was happy, he was excited, and I sang praises to God. And then he started regressing. On the 26th, on the 25th of December, wathi umyeni wam, masihambe siye eMthatha, siyebona utata. We went to eMthatha thinking, siyebona umntu ozophola. I remember we got to eMthatha, that I was happy. Sihamba no mother-in-law wam. Wathi ku mother-in-law wam, Mkhozi, uThixo mkhulu, ngikunqobile ukufa. Little did we know uba uGod was just giving us an opportunity to say goodbye to Tata. Sibuhlungu kakhulu, but siyabulela ngenkxaso yenu. Thank you to ifemeli. Thank you to ugogo nomkhulu, uBhudlwazi. I remember ngokutata bene-COVID, bekubhizi ku-organizwa kusiwe Mill Park, ku-organizwa the best doctors because bebemthanda utata. And a special thank you to my mother-in-law. Ma, siyabonga. When you heard about Tata uyagula and he was discharged from hospital, but still ephefumula nge-oxygen, you didn't care about contracting COVID. Wathi, ukhala, you were in tears. Uba, you are a retired sister. You know exactly how to take care of utata. Umama uyedwa, but you feel helpless because all you can do is support him over the phone. When we said to you, siyahamba siyemthatha, you left umzi wakho. You didn't think about I could contract this virus. You said, I need to support umkhozi. Ufikile ekhaya, wakwi-night duty, even though you have retired. Ubukwi-night duty, umamele i-breathing katata ebusuku, uvuka, utatazela, usenza zonke izinto. Uzibonakalisile uthando lwakho for my family and for mna. Siyakubulela, mama. Ngombulelo, wayanga uThixo angakusikelela all the days of your life. Nkosi ngosithuthuzela, you're still here even today. Siyakubulela, sibulela nefamily. Ewe, kwixesha le-COVID ngoku, i-support is different because in actual fact kuyagulwa. Thank you for your support in any way, whether it was nge-SMS, whether it was on the phone, however, noba lapha namhlanje nizosifihlisa utata kuyo kanye le COVID. Utata was my best friend. I look like utata. And I remember every time someone would say, ndihamba notata, athi umntu, yho, Khabazela, intombazana efana nqwa nawe. I would look at utata and say, andiyiboni le nto kuthiwa ndifana nawe mna. And he'd look at me, ahleke. This one time sade saya esipilini, sabuzana uba, uyayibona le nto wena abayitshoyo? Sihleka. I'll miss his sense of humor. I'll miss his advice and his weird nicknames. That are one nicknames that I can't even tell my husband sometimes because ziyahlekisa. Thank you for your love, usifundisile, wasithanda. Thank you for teaching us God. Because at this moment, as we are grieving you, we need lo Thixo usititshe yena, nguye ozoba ngumncedi wethu, nguye ozosikhomforta, nguye ozoba ngumthuthuzeli wethu. But you may not be here in the physical sense. Siyakwazi spiritually, I can feel you. I can feel you every day of my life. Uba ukhona. We will always love you, Khabazela. Heaven has gained an angel. I'm sure ispirit sakhe xa sifika, there'll be so much joy in heaven. God took one of his best. It was time. Yes, ngamane sisithi, oh, if only wayengabilanga emsebenzini, if only this, if only that. But his cut-off time seyifikile, and we must accept it. But at least he's given us the best memories. And the nice thing about memories is that zihlala apha entliziyweni. So in times where it's hard, sizozithuthuzela ngee-memories katata. Utata had random Sundays, especially during COVID. I'm not sure noba ecaweni yakhe bekwigroup where he'd send voice notes, becula besenza sermon. And utata would send it to the team, to us, to the family group, ecula esenza izinto zecawe. Now we've got those voice notes to listen to. When we miss his voice and we're longing to hear him, we'll listen to his voice notes. Utata was very sasingathi uyazithanda because he used to believe ba umhle, athi ba, hey, ndimhle mna, ndimhle. Bombona nange-selfie every day. He'd send us selfies every day. Tata would send us selfies. We have those memories. Tata bethanda xa sidibene as a family, uba kuthathwe pictures and be in the moment. We have those memories with utata. Siyambulela kakhulu ngokusithanda, siyambulela uThixo. Nangona kubuhlungu ndicinga uba I only had 29 years to spend with utata. But it's okay. It is well with my soul. I asked my brother-in-law, Ufefe izolo, uba, when does this pain go away? And he assured me that it will. Ngokuya ixesha lihamba. It will never disappear, but we will learn to live with it. So I'm comforted by those words. Siyakubulela tata ngokusithanda. Thank you for all that you are. We will always love you. Gone too soon, but rest in peace. Ndiyabulela. Akho zidlala le rhamna. Cela tribute kamama idlalwe. Myeni wam, Oh, sicela abantu ndiyayibulela i-35 years uThixo asibabale ngayo sitshatile sobabini. Isithukuthezi ondishiye naso asithetheki, kodwa ndiza kunyamezela kuba uThixo ubone kufanele. Ubungumyeni wam, iwele lam, utata wabantwana bam, umcebisi wam kanti nomhlobo wam. Safunga sathi sakwahlulwa kukufa, singazi ukuba kuya kuze kufike nyhani ukufa. Kufa wena ulutshaba. Ndikubonile ugula usezintlungwini, kodwa ndingenakho ukukuthathela. Phumla ngoxolo Khabazela. Mumbo, Gubhela, ugqatso lufezile. Amen. Sizocela ke ifemeli zobulela ukuze emveni koko umbingeleli wale parish athi finalize abulele, emveni koko ke asamkelele ubabalo emva kwale nkonzo as the rector of this parish. Oh, fine. Please. Excuse me. Anyone othole imask ene badge yaseLesotho? Nkosi ke my daughter. Thank you very much. Lost and found. Thank you. Thank you. God bless you. Yeah. Okay. Bantu benkosi. Manene nani manenekazi. Thunyiwe. Ngithunywe abakhiza. Ngithunywe oKhabazela. Ngithunywe koMafofo. Ogubhela. Ngithunywe abantu baseMbo. Abamba bamhlophe. Abambo, abambulazi, abadla umuntu bemyenga ngendaba. Ngithunywe ongunezi, osingela, onhlama yaphelele etsheni ngokubadaphunela. Kuthiwe angizobonga. Ngizokwenza lokho ke engikuthunyiwe ukubonga. Into nje ebengingayenza ukuthi ngiyanibonga nonke ukuthi nibe la namhlanje nizokhalisana nathi abakwaMkhize, nize nibe amaqhawe nazi ukuthi kukhona lento ekhona iCovid ongayithola nanini. Uthe uTedros we-World Health Organization ukuya ezindaweni ezinabantu abaningi, it's a matter of life or death. So ke nina nizile Ukuzokhala nathi lana. Nginibonga nonke. Manje na umsebenzi ebengiwuthunyiwe sengiwenzile. Kodwa ke kuye kufuneka ukuthi ungapheleli lapho. Ngibonga kakhulu kuBishop uSongo Mzamane ngokuthi abe nathi. Ngimbonga in absentia. uBishop mangimbona kusuke kuthi angithi sawubona kuphela ngendlela esivana ngayo naye. Ngabonga kakhulu Bishop, ngibonga abafundisi. Kodwa ke angizudlula lapho ngoba ukhona umuntu ozobonga abafundisi, umfundisi uMbatha. Ngidlule lapho ngibonga abantu baseMthatha. Lapho unathi ebesebenza khona, wafika khona esewumfana, waba indoda waze wabe uyasishiya. Siyababonga kakhulu abantu baseMthatha basesibangweni ukuthi besigcinele unyana wethu uNathi. Lo ke okhulumayo uMkhize, uDan Lamla Mkhize. uNathi lona indodana yami. He's a son to me ngoba uzalwa ubhuti wami, ubhuti uMlamli uHTC lo bokukhulunywe ngaye. Bonga abantu baseMzimkhulu, abantu baseBarnabas. Bebemazi kakhulu uNathi ngoba ubehleli phakathi kwabo, enabo ngaso sonke isikhathi, nobe semthatha bekuthi makuvele into shaya ucingo umbone sefika ngalelo langa noma ngakusasa. Bantu baseMzimkhulu, bantu baseBarnabas, silahlekelwe, kodwa ke siyambonga uYehova ngunyana wethu abesiphe yena. Bonga kakhulu kwi close family kaNathi. Mangisho kanjalo ngibonga odadewabo. Sibonga kakhulu, bakhona odadewabo, odadewabo babantwana abalapha. Odadewabo ke Mrs Dlamini uphethe simbonga kakhulu ngoba bekuyena umuntu okhona lana eMzimkhulu, uyena umuntu obe hands on kuyo yonke into eyenzekayo, kodwa siyazi ukuthi ube consulta kosisi bakhe o Mrs Mthethwa, o Mrs Mavundla nabo Makhumalo. I'm sure ukuthi bekusetshenziswana. So ke ngiyakubonga ndodakazi yami, kodwa ke ngikubonga, ngibabonga nabanye bonke ebebesebenzisana nawe. Ube yindoda yakwaMkhize, kwaphela ukuthi uMaMkhize uyintombazana. Sibonga ke ingane zakhe. Mina ngithi bantwana bami, bazukulu, nxese. Nxese uHlekazi, nxese noSomi, nxose Andisa. Sithi nxese kakhulu kuMashabalala, umama wenu unkosikazi kaNathi. Manje usezoba negama elisha lokuthi ungumhlolokazi. Funeka kali-accepte lelo gama, kodwa asukume lapha esiqambeni lapha ebehleli khona, asebenze, asebenzele abantwana bakhe. Siyakubonga Mashabalala ngokuthi usizalele abantwana abahle kangaka. Sibonga i-funeral parlors ebezimgcinile uNathi, owasuka khona ever since wasweleka. Namhlanje siyamfihla, simfihlile undodana wami. Lolu suku lwanamhlanje kumina ingathi iphupho, ingathi ngiyaphupha futhi ngizaphinde ngivuke kuthiwe hawu Mkhize uyaphupha, bowuphupha wena uNathi usaphila. Kodwa ke siyamcela uJehova ukuthi abe nathi, asixolise imiphefumulo. Mrs Dlamini usibongele kubantu abembi abenza ikhaya lokugcina likandodana uNathi. UNathi ngigcine ukumbona la ensukwini nje November, December eThekwini. Into ebangela ukuthi ngimbone ukuthi ngamfonela ngathi weNathi kukhona udaba ekufuneka ke siluxoxe. Wathi yena Mkhize noma kanjani beka idate nje. Ngathi mina hayi beke wena Mkhize ngoba ukude, mina ngikhona la eThekwini ngaso sonke isikhathi. Hayi wafika ngempela, sahamba saya komnye undodana nangu lo benza i-obituary, safike sahlala saxoxa kwamnandi, kanti sesiyavalelisana. uNathi was a great man. He was a leader. He was a distinguished educator and academic. Niyabona la ezincwadini ukuthi iziqu azitholile zingakanani. And ubesaqhubeka eya phambili. Washo wathi uyomiswa i-doctorate. Ngithi mina Mkhize hamba. He was a family man. He was a husband, a father, a grandfather. Hamba kahle ke Mumbo. Hamba kahle Mbomhlophe. Usibulisele kwabaphambili. Usibulisele kudoda umfowenu. Usibulisele kubhuti Mluleki, ubaba omncane wakho. Usibulisele kululama umfowenu. Usibulisele nakubhuti omkhulu, ubhuti Mlamli. Usibulisele kobaba omkhulu, koPhilip, koJames, koDaniel, koLdonga. Batshela ukuthi uhambe ngesikhathi esibi emhlabeni. Ubacela ukuthi bakhulume noMvelinqangi, bathi khumu siyaxolisa, sasizwile ukuthi umgwebo uyofika ngomlilo noba ngamanzi, sasingazi ukuthi uyofika ngeCovid. Siyacela ukuthi asixolele. Ngalo mazwi amancane ngithi ngiyabonga. Anginibulise sekubulisiwe nonke egameni lenkosi yethu uYesu Kristu, amen. Sidlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwababa Mkhize. Bese sithethile kakhulu naku memorial service ebade sinayo eSt Barnabas on Monday. Sakhuluma sadlulisa amazwi kakhulu ngokuhlukahlukana. Angiso urector wakule parish, iparish akavela kuyona se St Barnabas. So Kwacelwa ukuthi kusetshenzelwe kule parish ngoba iseduzane ne cemetery. Qapha nje kancane, utata uMkhize ngihlangane naye kade sizovula iparish yakhona eSt Barnabas, kade kukhona umfundisi uQaqambile ngaloso sikhathi. Mina ngingale eMpumbulwana, so ngingazi ukuthi ke ngizogcina ngizosiza nangala eSt Barnabas, ngisuka eMpumbulwana omabili lama parish. So ngimthole nami ewumuntu omuhle, ewumuntu omnandi kakhulu. Sizokuthi nje ekhayeni laka baba uMkhize duduzelekani nabantwana bakhe nceseni kakhulu. Ngidlulisa amazwi okubonga kade sixhumana nomfundisi uMqhunyana, noma ngingamboni ke angimazi, kodwa ke besazane efonini sikhuluma, mhlambe ngisazombona mase ngiphuma. Oh. Okay, sike sahlangana naye futhi ubaba kade ngise eMthatha, ubaba uMqhunyana eMthatha, ngiyongcwabisa elinye ikholwa engilisevayo ngapha eMzimkhulu, lishonelwe ngalapha eMthatha. Enkosi kakhulu tata wami. So siyabonga kakhulu kubefundisi bonke baseMthatha. Ngibonge kakhulu nekhwayara, ngibonge notata uMzamane okade ekhona phakathi kwethu. Ngibonge ke nabefundisi balapha kule Archdeacon laseMzimkhulu noma sengingasababoni. So ngiyabonga kakhulu babingeleli baseBhodwe, enkosi kakhulu uphumelela kwenu all the way from uMthatha, which akukude kakhulu. Ngibonga na nomama babefundisi, ngibabonile nonke bazalwane, ngiyabonga kakhulu, siyabonga. Kwangathi noma senibuyela emumva, uThixo anganisikelela, anibusise, nifike emakhaya niphephile, nifike futhi ke nisindile. Siyabonga nangomnikelo nesipho saka esivele ka baba uMkhize. Siyacela ukuthi uNkulunkulu abe nani kanjalo, aniqinise mama uMkhize nabantwana bakhe nabakhwenyana, egameni lenkosi yethu uJesu Kristo, amen. Inkosi mayibe nani. Uxolo lukaThixo ugqitha konke ukuqonda, malugcine inhliziyo nezingqondo zenu, nimazi nimthande uThixo nonyana wakhe inkosi yethu Yesu Kristo. Ithi insikelelo kaThixo namandla onke, uYise, uNyana noMoya oyiNgcwele, ihlale phakathi kwenu ingunaphakade. Masehlukaneni ngoxolo. Egameni likaKristu. One moment please from the family. Eneneni ke siyabulela kakhulu kumfundisi Mqhunyana. Nqukwe, thank you very much. You did a wonderful job with memorial service. Ibi ku WhatsApp siyimamele bhuti. It was of high standard. Thank you, my brother. Keep it up. May the good Lord bless you on behalf of the family. Mandikubulele special tata. Uyindoda. Nibahle nonke. Nami futhi on behalf of the family bengicela ukusho ukuthi sizophuma lana sithathe ama take away, umuntu angene emotweni yakhe ahambe. Siyabonga.